Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Thina sibone imvula enenge ngelona hlobo limangalisayo imini yonke yayizolo nobusuku bonke obusubuvukayo. Eziba sizobona namhlanje izindlu zabantu azibonakali zidade emanzini. Kubambeke abantu ababini emthini emlanjeni eMthatha bengakwazi ukufumana ncedo njengokuba imvula iqhubeka nokudala unxunguphalo kwingingqi yaseMthatha. Mongameli Cyril Ramaphosa uncome inkqubo yezobongameli yokuqeshwa kolutsha nathi luxhamla kakhulu ulutsha lungapha kwezigidi ezimbini olubandakanyeka kuyo. Botani Mzikantu, siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule. Singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Amakhaya liqela agutyungelwe ngamanzi eDikholini eMthatha eMpuma Koloni oku ngenxa yemvula ezimandla ezine ubusuku bonke zikhatshwa yimimoya kwiindawo eziliqela zeliphondo. Abantu ababini babambeke emthini phakathi komlambo logama bebesenza imigudu yokuzikhusela oko bekulo mlambo kusukela ngentsimbi yesithandathu kusasa bangxolerhekile abahlali bamemelela uncedo. Mntwam uthi wena kwenzeke ntoni apha? Yesisi thina sibone imvula enenge ngelona hlobo limangalisayo imini yonke yayizolo nobusuku bonke obusubuvukayo. Eziba sizobona namhlanje izindlu zabantu azibonakali zidade emanzini. Xa silivayo kikhwelo xa sibonayo naba abantwana babantu but basaphila but into esicelayo ke ngoku sesicela nje uncedo olukhawulezileyo for uba baze bazotakulwa. Bakhona nabanye basavaleleke ezindlini apho singenokwazi ungena sijonge into ubana ngaba basaphila na okanye amaphili but into esicela kurhulumente into makasondele ngeneno azohlangula le miphefumulo siyibonayo ikhalayo icela uncedo. Thina singabahlali balapha eZwelandile asikwazi uba singangena kulo mlambo ngohlobo ogcwele ngalo. Niyibone nini le nto abantu abakhwele emithini nezindlu ezingene emanzini? Niyibone ebusuku okanye apha ekuseni? Kuba apha eMthatha West apha eZwelandile sinazo iigroup for ulungiselela into uba omnye xa isengxakini akwazi ukhala. Apha ekuzeni kokusa phaa kwibus 4 ukhona usisi oye wafaka egroupini ocelayo sithi amanzi ayangena kuye endlini. Xa sivukayo ngokukhawuleza ke kuya phaa ko6 siyabona naba abanye bayakhala babhabhe emithini esingaziyo ukuba bebephuma kweziphi izindlu ngoba zonke izindlu apha zitshone emanzini azibonakala. Nilucelile uncedo ke ngoku abasemagunyeni? Sizamile ufonela umasipala walapha eMthatha kuba singenalwazi luphangeleleyo. Samcela into ubala ngaba umeya makacela abantu abasemagunyeni for uba bakwazi uzotakula aba bantu. Sisalindile ke njengoba usibona sime kule ndawo. Iye yathini impendulo kulo mntu ubumfonela? Impendulo uthe bakhona abasebethunyelwe ngoba akho lapha eZwelandile kuphela ngoba kuthiwa nasesilovo kunje njengoba nathi sikhala kule ndawo. Enkosi bhuti wam, siyabulela kakhulu. Kusenjalo ikhephe eliwe ngamandla nemvula liphazamise impilo yoluntu kwimimandla esemaphandleni eMpuma Koloni. Inyoba ezikummandla wentshona yephondo zivuliwe. Logama inyoba yaseBhali nengingqi eziphumela kwiphondo eKwaZulu-Natal zisavaliwe. Kulunyukiswa abaqhubi kuba bangaweli kwiibhlorho ezizinze kumhlaba othe gabalala. Iimeko zemozulu ziqhaqhazelisa amazinyo kwimimandla emininzi yephondo laseMpuma Koloni. Kuna iCape imvula nemimoya ebhudla ngamandla ichaphazela iindawo ezininzi zasezilalini. Imithi, izindlu zibonakala zombozwe liCape, nto leyo yenza kube nzima kakhulu ukuhamba endleleni ngenxa yobungozi bendlela. Kummandla waseLady Grey eBuckle East indlela isavaliwe. Imeko yemozulu ithintela ukuba abantwana bakwazi ukuya ezikolweni ngakumbi kwimimandla ewa iCape kweliphondo. Asinambane, siyagodola apha, iCape lisawa kodwa kancinci. Liyahambisasa iCape apha eLady Grey but asiyanga namhlanje esikolweni but into ebalulekileyo yona sigqibile ubhali. Umhlali nosehlale apha kwimandla waseLady Grey iminyaka uthi noko eli iCape liyaqaleka kuba lunakalise impahla ngoluhlobo. Kuyabanda apha eLady Grey msasazi. Hayi elinje iCape siyaqala ukulibona, zange salibona. Imithi uyophuka, akukho mbane. Oko nje linetha ubusuku obubonke, liyanetha as from 4:30 izolo. Lazoyeka ngoku ngo4 ekseni kubi msasazi eLady Grey. Kummandla waseGcuwa
indlela izele zizantyalantyala zemvula kunzima ukuba iimoto zihambe, okanti kummandla wamatyotyombe nakhona imeko inzima nangakumbi. Isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Koloni liqinisekisile ukuba iindawo ezininzi nebezivalwe liCape kummandla weMpuma Koloni zivuliwe ngaphandle kweBuckle Pass kunye neLady Grey neendawo ezisemdeni wephondo laKwaZulu-Natal njengeKokstad. Zonke inyoba zivuliwe kwizithuthi kwiphondo leMpuma Koloni ngaphandle nje kwali iseBuckle East ezo zivuliweyo ziquka iVabatsburg kunye neLotsburg nebezezokuqala ukusinika ingxaki ngosuku lwayizolo de zanyanzela uba ngabana zivalwe. Kodwa ke kukhangeleka ngathi ukukhithika kweCape ngoku kubheka kweli cala lesempuma kuchaphazela iidolophu ezifana noBuckle kwakunye needolophu ezifana noMaxesubeni kwibhoda kwakunye neKZN nedolophu yaseKokstad. Amagosa ajongene nezentlekele kunye nabagcini bomthetho ezindleleni bathe bhazalala uqinisekisa ukuba bakhela umkhanyo nanjengoko imeko isiya ibambi nangakumbi kwezinye iindawo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukanti naseGauteng eminye imimandla ifumene imvula ezimandla, umoya obhudlayo nokuwa kwekhephu. Eminye imimandla eGauteng inamaqonda ngaphantsi kweqanda namhlanje kwaye okuxhalabisayo kukwanda kweziganeko zemililo, ingakumbi kwimimandla yamatyotyombe. Le mililo yoyanyaniswa neendlela ezingakhuselekanga zokupheka, ubuninzi babantu neziseko zophuhliso ezingonelanga, ingakumbi ukusindwa kombane. Indawo yamatyotyombe iPlastic View ePitoli likhaya kubemi belina bamazwe angaphandle abafudukele kwimimandla esedolophini ngelizinga lamadlelo alihlaza kwezoqoqosho. Kumgama ongekude kuyaphi kuyo ngomnye ummandla wamatyotyombe iCemetery View. Yomibini le mimandla yogoba ityholo ikuyavutha ngomlilo kule minyaka elishumi idlulileyo ngenxa yokuxinana kwamatyotyombe. Njengoko bungenile ubusika kulonyakiswa abahlali bathi qwa. We know that it's winter, we are feeling cold, we need fire. But after fire, we told them that they must switch off their fires with water, so that they must make sure the fire is off. Abacima imlilo bacebisa ngamanyathelo anokuthatyathwa xa kungaqhambuka umlilo. Relying on passive fire protection systems is always going to be, in my mind, the best way to approach these. Having separation distance between blocks or having firewalls that will prevent a fire spreading between areas but still allowing for the passage of people within the informal settlement from one side of the settlement to the other is probably going to be the best solution. Ukanti umasipala waseTshwane unezicwangciso zokufudusa abahlali baseCemetery View nabasePlastic View. The project is still in the planning phase. The contractor will be appointed in the next financial year. The designs and construction drawings are underway currently. Inkqubo yokufuduswa kwabahlali baseCemetery View nabasePlastic View basiwa kummandla omtsha wophuhliso kulindeleke iqosheliswe ngonyaka ka-2029. Sisekwiphondo laseGauteng njalo icandelo lolawulo lwentlekele libambe amaphulo okuxhobisa abahlali ngolawulo lwentlekele eSoweto ukuba bangenza njani xa bejamelene neemeko zemililo ngeli xesha lengqele. Eli candelo lithi bahlanu abantu abaswelekileyo ngempelaveki kwiziganeko zemililo. Amagosa eli candelo alumkisa abahlali bangashiyi imililo ingananzwanga nanjengoko ehle kakhulu amaqondo obushushu asezantsi de ayokufikelela ku-1 ngale ntseni ze aphezulu angaphantsi ko-12 degrees. uKelvin Dludla ulandele linqaku. Ashubisa umkantsha amakhaza eyingxenyeni eziningi zezwe kanye nala esifundazweni iGauteng. Thina ke sijutshwe la eGoli ukuthi sizobheka ke abantu ukuthi ke bayiphethe kanjani, kanti ke abezimo eziphuthumayo bakhona la behambisana ke neoffice leli libhekele ukuphepha komphakathi phecelezi ipublic safety. Ngizokwethula ke esinye sezikhulu eziphezulu ke uBabtembe okuyena ozosichazela ukuthi kungani bela sikubingelele siziko leindaba ze-SABC. Sicela nje usichazele ukuthi nibekwa yini la. Asilana namhlanje ukuthi sizosiza umphakathi ngokubafundisa ukuthi kumele benzeni uma bebene lenkinga le yema paraffin stove imbawula ngoba kuyabanda nje. Uma kubanda kanjena kwenzekala ukuthi basebenzise kakhulu i-electricity uma laba bane electricity
or basebenzise imbawula ngoba kuyabanda. Umyalezo wakho sesiphetha ongawubhekisa ebantwini bala ikakhulukazi ethinta ukuphepha kwabo. Ngoba ngapha ngiyabona ukuthi baphephile ngapha. Uyabona bakhe ngamazenke but ngapha abaphephanga basebenzisa amaplank and amkhukhe ngapha ihlangene and akumelanga ukuthi beyihlangene. Kumele ifana nale ifakwe government ukuthi bake bahlale la. Kodwa ke uma banepetro basebenzisa iparafini bangashiya abantwana. Uma bafaka imbawula bangashiya abantwana basuke bophuza njengoba lento enzekile eMayfair. Umuntu usike ukuphuza awakhiyele lapha phakathi. And then uma ikhendlela iwe abantwana. Then akusashi umkhukhu oyi-1. Kusha imikhukhu eminingi. So bonke abantu kumele igovernment ibafunele indawo yokuhlala. So yiyo lento size la siyenza icampaign lena ukuthi sibafundise ukuthi njengoba kubanda kanjena baphephe kanjani. Sibonga kakhulu esikhathi sakho. Ebengikhuluma naye ke isikhulu esiphezulu ke esivela ke emnyongweni lo obhekeleke ukuphepha komphakathi phecelezi ipublic safety ubaba uTembe. Kodwa ke okwamanje angithathe intambo ngiyibuyisele kuwe e-studio eAuckland Park eGoli. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama lungaphezulu kwezigidi ezibini ulutsho luyinxalenye yenkqubo kamongameli yokuqeshwa kwalo oku kuthethwe ngumongameli Cyril Ramaphosa ekutyelelo lwakhe kwisikolo samabanga phantsi iSifako Marhatho. Wongeze ngelithi le nkqubo iluncedo kakhulu kulutsha nanjengoko lufunda izakhono ezitsha namanye amathuba kwicandelo lezemfundo. Umongameli uzibandakanye nolutsha oluxhamlayo kungenelelo likamongameli lokuqeshwa kolutsha kunye neenkqubo zikamongameli zengqesho. This education program, this teacher assistance program, is a phenomenal program. It has been able to bring in more than 2 million young people since the COVID times. We saw how successful it was, and it is an overarching program that covers almost all our 25,000 schools. Really pleased that the Basic Education Department has taken it on, working together with the Presidency through the Presidential Youth Employment Initiative, and the Department of Labor and Employment has also assisted with the funds. And we want this program to be strengthened because it's proving to be so beneficial in many, many ways. Firstly, to the young people that we bring in. Ziphanzile inzame zika-Operation Dudula zokumisa inkqubo zenkundla malunga nokuziphatha kwabo kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng. IKupanang Africa Against Xenophobia kunye nabanye baye bamangalela i-Operation Dudula befuna uthotho lwezithintelo eziquka ukuthintela lo mbutho uyeke ukoyikisa, ukuxhaphaza okanye ukubetha abantu ababachaza njengabemi bangaphandle. Iqela le-KAAX lityhola ukuba u-Operation Dudula uphazamisa ukufikelela kwabantu bamazwe angaphandle kwiinkonzo zonyango kunye nokubakhupha ngokungekho mthethweni kumakhaya abo. Nangona kunjalo, kwimizuzu nje embalwa phambi kokuba kuqaliswe ukuxoxwa kwetyala, igqotha le-Operation Dudula lityhola ngelithi bafunde ngezi zityholo ekuthiwa zaqala ngonyaka ka-2013 izolo, nto leyo ethe yakhatywa ngabamangali. Inkundla isikhabile ke isicelo sika-Operation Dudula sokuba lihlehliswe ityala lisithi phakathi kwezinye izinto basilela ukufaka isaziso sokuchasa esi sicelo. I-Operation Dudula izithethelele enjenje phambi kwenkundla. The organization is trying to find its answering affidavit and appoint lawyers. And then fourthly, no order as to cost because we did not know about this matter until yesterday. Yes. So what are you asking for? So that we can be able to have our legal team.
iYunivesithi yaseLimpopo yenye yeeyunivesithi zamandulo ezasekwa ngurhulumente ocalucalulo ukuze zincede abafundi abamnyama. Nangona kunjalo kule minyaka 15 eliziko libone utshintsho kwinani lobhaliso lwabafundi abamhlophe kunye namaNdiya. Le yunivesithi ikholelwa ukuba ukubhaliswa kwabafundi beentlanga ezahlukeneyo linyathelo elibalulekileyo kweli xesha lenkululeko. uLiske Hasselman oneminyaka engama-24 ubudala wasePolokwane eLimpopo uthweswe ngesidanga kwiYunivesithi yaseLimpopo. Ungomnye wabafundi abambalwa abamhlophe amagama abo abhalwe kwiincwadi zembali zeliziko ezivelise abantu abadumileyo noosaziwayo bomzabalazo abafana noFrank Chikane kunye nomongameli uCyril Ramaphosa. Even though people differ, cultures differ, the thing is we all are human. And we all have a story to tell, and if you just listen to each other's stories, we can all be together. So it was tough, but around my 3rd year of optometry, I made a lot of friendships and built good relationships. uHasselman uthi ngaphezulu kokufezekisa iphupha lakhe lokuba ngugqirha wamehlo, ixesha lakhe kule yunivesithi lakhulisa isakhono sakhe ngendlela zokuqubisana nobomi, nto leyo etshintshe nendlela zokucinga zengqondo. I learned a lot about food and, like I said, cultural differences. They taught me of how marriage works in their culture. They taught me how relationships work, and things that I thought was normal. They taught me, okay, this is now disrespectful if you say it like that. Isebe leYunivesithi yaseLimpopo linomtsalane ngakumbi kubafundi abasuka kwibala elingephi ingakumbi elamaNdiya. Umfundisintsapho uMawash Khan wafunda kweliziko kwiminyaka ethile eyadlulayo. Uthi ukuhlala ixesha elide kwilokishi yaseMankweng apho utata wakhe wayisebenza njengogqirha kwamnceda ukuthomalalisa ukothuka kwakhe ngokwezenkcubeko. Spending 12 years with the Muslim community in school and then coming to a tertiary education here, it was difficult for me to come into that cultural shock adaptation. But we got used to it, and I had my parents' motivation. Kusenjalo iYunivesithi yaseLimpopo ithi ukutsala umdla wabafundi abangengabo abantsundu ukuba babhalise ngobuninzi bekungumngeni. We always had challenges. I know about 15 years back or so, we had a lot of students from the Indian background or from the Indian communities, but recently died off, and only in the past few years, 4 or 5, then at least we started attracting a few students. Nangona izinga leqondo lemfundo likhulile kumaziko emfundo ephakamileyo zabantsundu, kusekho athile ajongene nomngeni wokunqongophala kweziseko ezingundoqo kuquka nezixhobo zokufunda ezisemgangathweni. Kamnandi into zakuthi sinishiya nemozulu.